pierwszy plac i tytuł mistrza. Agata Grünwald. Agata gada, że w końcu się udało. Teraz Agata musi się już dać leno na tytuł arcymistrza, bo twoje możliwości startowania w tym konkursu się skończyły w naturalny sposób. Dobrze, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że jem ćwierty rys na dyktance. No i bardzo cieszę się, że w końcu udało się zdobyć mistrza. Tak, poprzednim razem to było trzeci plac, trzeci plac, było wyprzednieni. Także bardzo cieszę się, że tym razem się udał mister. Tekst był po prawdzie dość dręczy, to był tekst o temiznie religiowi, o tekstach Stefana Bieszka. Dajmy tego dokazy. W pejzażach i śpiewanin szła pielgrzymka. Całą noc chłysie zemnica, wzecem chłychłewa zegli, w tej nico zbatny weseli i znyjma we wsmroku skleni. Nie było lekko to napisać, ale tym bardziej się cieszę, że tak dobrze się udało. Ledze wydają, cieczące tej, ciej łyk łyżący natrafi na ukryty w ziemi zwój. Na jego głos zerwie sam spiący łejskłe. Jem trzeci rys na dyktance kasiepścim. Te teksty nie były tacy dręczy. Pierwszy był kunsk dręczy niż dredzi, ale myślę, że nie było tak aż dręgy, jak myślę, że by miało być. Pierwszy był całą życelu, a dredzi był spiący łejsku. Tam łeni be samłegle. Uczę się w szkole, ale też staram się jeździć na te konkursy i dawać w sobie wszystko. Uważam, że Kasiebę to jest piękny region i jem buśny, że jest urodzona na Kasiebach. Chłenice są podjęli organizacji 23 kasiebskiego dyktanda królewionka w pałacu dla te, że my tu Kasieba marzejemy i tu w tej szkole, która ma miano Jana Karnościgłe, jest uczba języka kasiebskiego. I dla to wydarzenie jest tu. My tu w jednej rodzinie dziejali. Szkoła, urząd miasta i Zrzeszenie Kasiebsko-Płemorskie. Razem my to wszystko robili. Mamy ograniczenie w szkołach do 2 uczniów, w szkole strzydnej 5 może być, no w ustnych i warkowych może być tyle wiele się zgłosią. Także jak mamy tyle jeźdźwiocy do szkołów, żeby mogli przyjąć ze szkołów spodlecznych, czy nawet strzydnych, to temu na pewno było wiele wiocy, ale to sygnie. Tak jak my widzimy, jak dzieci piszą i wszyscy, to tak sygnie, to jest tak dobrze. Krom tego, że oni są buśni, że oni reprezentują swoje szkoły, że oni mogą tu być, no to dywy też Nydgrodę. W jedno są widzały, snyży Nydgrodę. Tradycjowo też na końcu spotkani w Chojnicach było przekazanie pióra organizatorom kasiepściu dyktanda w przyjemnym roku, a bądź to gmina Stążyca.